Batipat. Tinapalabas, nagkatkatawan ni Victoria, gaputa nagbaligi iti imbilin na nga aramiden, dagiti lalaki, abinaon na. Pinatay da dagiti kadwa da borsyo a naggapo iti ili. Iti dayta gundaway, adda ni anib iti ayanda saro ken bitwen. Imbilin na ti panagan-an na dagiti dadakkel na. Inayunan na pay ti kinunada saro ken bitwen nga isudan ti mapan agdalos iti simbaan. Linagip ni Saro iti sanda pay anagasawa kini bitwen. Kinunana amasansan idi ti ipapanda iti simbaan. Kayat ni Saro ama pasubli ti sigud abuya ti uneg ken naglawlaw ti simbaan. Iti may sangal daw, rinugyanen da Saro ken bitwen tinagdalos iti simbaan, kadwada ti pusa ani Demol. Itagagayem, adtuyen ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Batipat. Diyos ko, amangan na daytay impas ngay ko nga ulag day jayan. Mamati ak iti imbaga kanyak ni inabuan. Nga ulag timpas ngay ko adi ammo ni Saro. Oh, apay nagbayag ka magnabakay. Ang mga nukal lahat nga agsubli jay ulag. Ha? Ay, uwan, umaya kon. Amangan nagsubling agpay sa di ulag. Narigatan. Asino ti aking gapuanan ka dagitoy? Naiwalang dalangan dito igit ti dalan. Ken... Ha? Nabagkal dagitoy. Naglimaram-ramay ti makita ka dagiti tenged da. Jak garawin nida. Agsubli ak iti ili. Ibagak ka dagiti otoridad ti maipapan ka dagitoy. Eh, nakalarma magahan na dito. Kabutbutin nga yung tinapasama. Di silon hindi nakita dito yung obing. Maalarman dagiti otoridad. Kasano rito yun. Nagsasarong na tigas tayo. Problema tayo. Di da pa ngamin nasulbar ti maipapan iti panakatay ti agnagan iti tano. Sige. Basta alerto kayo lang ha. Agsasarano ka nun ti problema da. Maipapan ka dagiti matmatay. At di damat amon no asino ti aking gapuanan. Yan ang sino nga ti killer. Pumanaw akong dito presinto. Agsubliak iti ayan datatang kananang. Ibagak tinakitak. Sige. Alerto nga lang. Masapol nga ganad damat. Diyos ama nang nga asi. Asino tinang bakal kadagi jay? Awan makaibaga nanang. Tawan nakakita. Ni Borsyo, di mo nakita? Ang mga numay sa kadagijay na tayan. Ha? Kadwa ni Borsyo ti may sa kadagiti na ilasin mo at taga-kabalityan, Barok. Di mo ka din nakita ni Tatam a Borsyo? Saan ko ang nakita, tatang? Jakmet ammo. Numay sa kadagijay nakawalang ijay. Ta jakmet sinaggay sa idan na sinukimat. Agawid ak ije kabalityan. Anya? Saan Saro? Pangaasim. Agtalinaid kayo latan dito'y tatang. Siyak ti agsubli ijay. Saro, laglagi pum ti ado ana pasamak ken ka adi mo na puutan. Nagbalin ka pa yan amuneng idi. Kayat mo ka di nga agsubli ti kasjay ana pasamak ken ka. Anyakit nga minen dagito yung mapaspasamak ita. Saan ang maipalawag, tatang? Ngambayan nyo. Agpulon tumatlaang no asino ti aking gapuanan. Basta mamati. Kaya nagtalik tayo iti man nakabalin na marswa. Anak. Wan lakay. Pudno ti bagbaga ti anak ta. Sige. Ipamaysa talangan ti aramiden tayo jay simbaan bakit. Ituloy ta ti agdalo si jay. Baring addan tumatla padi amay destino dito'y San Quintin. Kasayaatan dahi tanga aramiden yung tatang. Naggapgapwam, Lucifera. Apay nga itakalaang? Makapuntot ka lakit no iba kang pinakita.
Lucifera. Ibagam adagos. Dagiday agasawa asaro kan bituan. At dada itinagpanawan asimpaan. Anya? Nakasamsamak iday. Itidamo ang nakadano na itidayjay ang lugar. Ngam ita. Awanan ti mabalin ko. Apag lambangan iti asidag na. Kontrabida dagijay. Sika timbida. Amo Victoria. Si kamat ti prinsesa dagiti ulad, Lucifera. Isu amabilin mo amin nga ulad. Saan ka di? Kasta! Agkatawa ka mat. Tapno makitak anaragsak ka, Lucifera. Agpada ta anaragsak. Gaputa na bilig ta. Maaramid ta ti amin akayat ta. Gapo ta na bilig ta. Inikan na ta ti amata iti pan nakabalin nga agdangran iti tao. Isu nga agtignaytan. Isak naptan ti alyaw kadagiti tao. Kasta danggayan nak Lucifera. Haneb, kunak no di ka pa'y sumangpot. Apong buwana, agsagana ka. Si katikadwak amang parmag kada Victoria ken tikabsat na nga ulan. Anya, kaduanak. Wenapong, si katikadwak. Haneb, bakit akon? Agpatingga ti kabaulak. Amok akabailam ti ipaaramid ko ken ka, apong buwana. Ala, ibagam no anya ti aramidek apok. Sa bagay, nakasagana akon iti anyaman a mapagteng ko. Tay ti daytoy nga edad ko, panawon kon ti aginana. Apong, Ang sakbay na. Ipaay ko pa'y ti adda mabalin ko nga ipaay apagimbagan kadagiti mapalawak. Kang runaan kada kayo. apong, agtalik kayo iti kabailan nyo. Pacheck asaan pa'y apanawen. Tapno mapasamak ti ibagbagayo ak kamaudyanan nyo. Adupay ti maaramidan nyo para iti sabali a tao. Agyamanak no kasta, apok. Ngamtay ko na akon. Nakasagana akon. Iti anyaman ama pasama. Makitkitak dagiti aging ina na di tabalite. Agururay da iti gundaway da ang makatulong. Para iti kinaimbag. Bayak ida ang makainga na. Ha? Ti babae ang nakatakdar iti masangwanak. Kumusta kan, Ana? Kastoy. Nasaya ti kasasad ko, Prinsesa Jesusa. Apay nga da ka. Adda ka din napatag aka sa pulam. Ta sinurot nak nitoy. Imayak? Tapno maibagak, dagiti mabalin ang mapasama. Iti masangwanan. Iti mabiit ang masangwanan. Ha? Ado ti pagpaggadam, anib. Ado ang ditigra, ti dumten, ang pagpaggadan nyo at at tao. Anya? Kasta tinagparang iti datdatlag asaramin. Akanayon nga ipakitak kan ka iti adda ka, iti lubong ni.
Oh my God, Anib. Mapanta iti ayan lagit inom mong ko ang makatulong kan ka. Nakariinda itan, manipod iti napaod a panaginanada. Sige, Prinsesa Jesusa. Sumutakkan ka. Ulimag! Ulimag! Addan ni Anib. Ulimag ka lang! Ulo ni Prinsesa Isusa! Ulimag tayo! Ibilang yun ni Anib, kas may isang a prinsipe. Da kayo ti makatulong kan kwa na iti misyon na iti lubong, dagiti mortal. Agar arin ti dakas iti daytoy a lubong. Napalubusan kayo arimuar, iti naingkantuan a lubong tayo, tapno makitinulong kayo, iti naituding amang paksyat, iti pasorot ti Diablo. Kat no di man mapaksyat, rumbeng ang mapapanaw, kat agsubli iti nakaikaryan na alubong. Nakasagana kayo kadi at tumulong, iti pan nakaipatungpal, ti misyon ni Prinsipe Anib. Prinsesa Isusa! Kasagana kami dahil namin oras! Kasagana! Nasaya at launay. Prinsipe Anib, nanggag mo ka diti imbagada? Uwan, Prinsesa Jesusa. Ngam, saan da ko mga awagan ni ti Prinsipe? Sa anak mo ta, Prinsipe. Kasta ti kunam. Nga may saka a prinsipe iti imatang dagiti na ituting a katulungam. Anya, Agsubliak iti lubong dagiti inkanto. Ngam di kay madanagan ta saan kayo abaybayan. Adakan ka ti may saka dagiti talo a bukal nga inted ko kan ka. Saan ka ti? Wen, kanay nga da kanyak, paisot imbilin mo. Inted kon ti agpaay kada apong buwana kananang. Nasayaat. Daytoy ti tandaanam, Anib. Awagan naklatta no kasapulam ti kanayunan at tulong. Idanlat mo ti bukal iti batog ti pusom. Sakan to agkidam ang mangawag itinagan ko. Agpakita akto adagos kada kayo. Prinsesa Jesusa. Di mo liplipatan, Anib. Wen, laglagi pagti amin na bilin mo. Madaydayaw a Prinsesa Jesusa. Ala, saan ako nga agbayag? Da kayo amin akaibaan. Agalirto kayo akanayon. Diyo ipalubos ayaw awan da kayo dagiti nangisit. Akapadayo akaibaan. Maday tayo, Prinsesa Isusa! Nagpapangit po dagiti nang isita kay Baan. Saan dakas ka na kami, Kapadatin, nakapurpuraw nga ulat, piti langit ti Marismi. Saan nyo nga uyawan ida? Taday tanangisit amaris da, tinakaparswaan da. Agpakada akon kada kayo. Awanan ni Prinsesa Jesusa. Anib! Apo! Ne, da kayo matgaya mapong buwana. Kaslada kasarsaritam itay. Asino ka day? Ha? Ne, awanan na kiti kay Ban. Di da kaya tiyag pakita kini apong buwana. Apog, songbatan na. Asino day kasarsaritam itay. Kuapong, pinadas ko man na kasarita dagiti gagayem nga agin ina na dita balite. Anya, kat nakasaritam ida. Saan nga ro dapong? Ngam, amok anaawatan da dagiti imbagak. Sigakit din nga obeng. Nala, o may kakat maturugan.
Dengan tirabi Apo. Ay, nakabut-buteng. Gijay mamapate at at tao kakapurukan. Iso nga ganad tayo akanayon. Ang mga noong may dad dito'y kabalit yan. Nairupaam ka di ida, Bursyo. Ay, awan am mo kadakwada. Nga masigurado. Taga-ili dagijay. Ay, una yun, tikas to yung mapaspasamak. Delikado niya dagito'y na mararamay. Ngaroon. Ay, pasuro ti demonyo dagijay. Saan tayo basta maparmak ida? Delikado. Iso nga ganan nagtayo. Basit langan ti di mi na paraspas arot iti kupti naladan ti simbaan. Ay, beto langan na banda. Numalpas ditoy. Tulungak to ni bituan iti unag ti simbaan. Apa. Na. Ha. Victoria. Anyat aramidam ditoy. Saro. Nakalablabaga dagiti matana. Kasta. Matmatan na. Di mo isina dagita matam kanya. Saro. Matmatan na. Kasla. Victoria! Adda ka matdita? Bitwan? Nagsayaat agundaway. Pumanaw ka! Saan kan amay kari amak kilangan ka na kami? Ay, kasla masingita ka. Victoria. Agsubli akto. Nagbutang kanyak, Saro. Pimanawan yan. Bituan. Urayan niya't mapasamak. Anak mulata ni Victoria. Saan, Saro? Jak akwan nga anak ko ti may saapasor ti demonyo. Bituan. Sigon kada anib kan inabuan na. Napataod ni Victoria babaan ti bilag ti demonyo. Inaramat nak ti demonyo. Tapno mapataod ti kaskin ni Victoria nga agisaknap iti kinatagas. Aguray ka. Apay akabuteng na ka. Dahil ta tinadlaw ko. Di na ka maasitgan. Apay, bakit? Nakaturugan ni Saro. Dagulit. Iso nga imbag akong ti makagapo. No apay adinak maasitgan ni Victoria. Nasaysaya atan ti maamon na. Ngam ti agpanunot pay iti sabani. Adda ka dito'y silid, demol? Kaya't mo tirumwar? Mabit lang ang talo kataktiri daw, ha? Aday ta. Rumwar kan. Nasaysaya at matlaang no di tarwar ti pagturugam. Tapno mabantayam ti anyaman nga umay dito eh. Rimwaran ti pusa. Irikap ko matladay ti ridaw ti kwarto nga ayan mi kinisaro. Ay, rumbang amaturog akmatan. Saro, apay akalat na bimangon ka. Ha? Kita anak. Ngam, kasla di namat nangagtimbagak. Saro, apay akalat na bimangon ka. Ha? Ay, di ka dumsaag, di takatrea. Agid da ka kat ituloy mo ti maturog. Tumanga na pala ti rabi eh. Ay, naibatak ti man. Ay, Saro, papalam ka di. Apay akas na dinak mangmangag. Ha? Dinak mangmangag? Mabat-bati-bat lakit din ni Saro. Ay, igawid ko.
Saro, di ka rumwar. Saro, agring ka. Agring ka. Anya ti aramiden ni Saro iti daytagun daway. Gagayem, di uliwayan na denggen tituloy tinobela tayo na paulwan. Batibat! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Kanitimat direksyon June Ributaso. Technical kan musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kan daytoy nga istasyon Batiba.